Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũkethya na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, vala twĩ na mwini kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa kyalo kyake, umo wake, na mwĩ katĩ wa mathĩna ala ĩthĩĩtwe ĩikomana namo ta we, kana ta mwini wa mbathi sya kũmũkumya, kũmũkatha ũndũ ũmwe na kũtaĩa ĩsyĩtwa ya Ngai. Na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe mbĩtĩkĩlye ngũthokesye we nĩ kana tũlike ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ. Karibu sana. Na ĩndĩ ve ala mekwasya kana mayaona sura ũsu vandũ, labda ũtwambĩĩsye kũtũtavya masyĩtwa maku na umo waku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Rachel Mumbe kana Mjaribu. Kuma va, ve ala meũkũlya umĩte va? Numĩte Mwingi. Mwingi town. Okay. Ĩla tũũneena ĩũlũ wa Rachel Mumbe, Rachel Mumbe we nũũ? Rachel Mumbe. Yeah. Nĩ mwini. Kuma Ũkambanĩ wa Mwingi. Yeah. Ĩĩ. Ĩla tũũneenea aini bado nĩtwĩthĩĩtwe twĩona kwĩ ala mainaa mbenga, kwĩ ala mainaa gospel. Yeah, labda mũsyaĩĩsya nũtonya ĩtha enda ũmanya Rachel Mumbe ethĩĩtwe aina mbathi sya mũthemba wĩva. Ĩĩ, nĩnaa mbathi sya kũmũtaĩa na kũmũkĩlya Ngai. Ĩĩ, nĩkwĩthĩa nĩmwendete. Okay. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, no yĩw'a wĩ mũthokye mũno. Nĩenda tũlike kwa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, mũndũ wĩ Rachel. Wathi wambĩĩisye ndĩĩ? Kwina nambĩĩe tene, nĩ mũnini, naina sũsũ aĩ mũndũ mwe namwinĩaa sya kĩlumĩ. Ũtukũ ngũkĩla ngwĩthĩa ninie, nake oseleela, akwĩta mwase. Lakini twaendeea ngĩo vanini neew'a ndakwaanĩwa nĩ wini ũsu. Ngai andethya o kĩvyake, naina kwina mbathi sya Ngai. Ngwetwe wathi ũtukũ, ngwina sukulu primary. Na tũkwina parade. Navundisye syana tũkwina parade. Wathĩla, nĩne talent, lakini wĩthĩa asyai ma tene meaĩ mesĩ kwatĩa talent ya mũndũ. Yeah, maesĩ kũminacha. Ona, yeah, kwitũ kũyaendawa kyumwa, by the way. Nũndũ nĩ kwaĩ kwawe mathei. Yeah. Na wethĩa nĩngwenda kwĩyumya ũndũnĩ ũsu. Na we Ngai wethĩa nĩwamũlĩkie kuma tene. Na naendeea na kwina. Wathi ũkwĩtwa Miaka Mingi Nimeishi Jangwani, waumie 1995. Na kuma vu mbathi syakwa syumĩte, volume 1 yakwa nĩ ya mbathi sya mpaka mwisho 2002. Yeah. Ĩndĩ wini mbene nĩnambĩĩsye last year, mwei wa katatũ. Nĩyo naumisye album ya mbee. Okay. Ĩĩ. Nĩ kyaũ kyatumie ũkĩlanĩlya kuma ũwenĩ walika nthĩnĩ wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai? Nĩkwĩthĩwa bado ve kĩla, lasima vethe vena kĩndũ kyaũsukumĩte, kana nũũ waũtetheeisye wakĩlanĩlya kuma ngalĩkonĩ ĩno walika ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ? Ĩla twaĩ tũtinda na twĩlĩtu tũngĩ na syana ingĩ, mũthenya wa kyumwa wavika, yeah, mawathi Sunday school, natiawa ngwĩa. Nũndũ tũyaĩ tũnewa mwanya wa ũthi Sunday. Nĩmwavatawa? Nĩtwavatawa. Na wĩthĩa nĩngwenda mũno kũthi Sunday nĩmanye mekaa ata. Yu wĩthĩa nĩsukumĩte, nĩendete, yani nĩnaasya ĩla ngethĩa nĩ free. Yeah. Nĩ na mwanya wakwa mwene nĩngathaitha Ngai ũũ none nĩ kyaũ kĩthaa vo. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ kyatumie wambĩĩsya wathi? Okay, yu nĩwooka nĩwakĩlanĩlya nĩwalika nthĩnĩ wa kanisa. Kanisanĩ namo, eka tũtambe twalika va kanisanĩ maũthokisye ata ĩtina wa kwasya nĩwatia maũndũ ma ũe yu nĩwalika kanisanĩ? Nalikie kanisanĩ ĩmwe, nyie nalika na naũkie o kũka ta mũthaithi. Na twendee nũndũ wini nĩw'aa kuma tene wini wĩ nzakamenĩ. Yeah. Nalika kwaya. Na wethĩa mwalimũ waitũ, ĩla atevo, ninyie watiaa nĩkwatĩle kwaya. Yes. No ngalĩkonĩ ya mũsyĩ maosie ata ũndũ ũũ nĩkwĩthĩwa yu nĩwakĩlanĩlya nĩwamatiaa nĩwalika kanisanĩ? Naũkie, namina standard 8. Yeah. Kwitũ kwaĩ, kana si kwaĩ na ũkoloni mwingĩ. Nyie ndyasoma mbee wa vau. Yeah. Na nĩw'aa proud mũno, ngwasya ndyasoma mbee wa vau. Nĩkwĩthĩa Ngai nĩwekie syama mbingĩ. Sivĩtũkĩte, ona ala twaĩ namo masomie. Yeah. So, nĩnĩw'aa mũyo, lakini nĩneewie woo, nĩkwĩthĩa namina standard 8, naĩ nathi sukulu ya navu kwitũ yaĩ nzeo mũno, yetawa Mathale Girls. Na asyai makwa nĩmaleile ũnzomethya, na manengane. Ũtwawe yu? Nĩtwawe yu. Nĩ na myaka 14. Wethĩa ngoo yakwa yaendeea na kũũmĩa. Lakini we Ngai anenge ũmĩĩsyo. Yĩla naendie kũla, kũu naendie nethĩla nĩmaendaa kyumwa. Yeah. Sasa nikafurahia. Yu nyie nambĩa kũthi o kyumwa. Na nathi nendaa mũkũlũ ndetonĩ ya Ngai. Nũndũ nĩw'aa ngũmyenda mũno. Ũkethwa ngũtavw'a ũvoo nĩw'aa, yani, nĩw'aa naĩlĩte kwĩthĩa nĩ vala vaĩlĩte kũliko kũla naĩ tene. Okay. Yu kwona nĩ independent, yu. Yeah, yu andũ ma mũsyĩ, yu nĩwatilana namo. Twatilana namo. Yu nyie na move on na Ngai wakwa. Okay. Yes. Na nata wamanyie kana wĩna kĩnengo kĩĩ kya wathi? Nĩkwĩthĩa nakoma, nyie nakoma mbathi syokaa mbingĩ, o ũndũ syokaa. Mbathi wathi ũkũka, ngũkĩla ngwandĩka, ngwandĩka, ngwandĩka. Ĩvinda ĩsu kũyaĩ simũ. Ĩla simũ syesie kũka. Yeah. Na record simũ kwa nini, mbathi syakwa mũno, kwa kasimũ kamwe ketawa 3220. Ĩsu nĩ myakanĩ ĩva yu? Myaka ya 203. 03. 204 kuendelea sasa. Yeah. Yeah. From 1995 nĩkwĩthĩwa nĩwatwĩa nĩvo wambĩĩe kũtunga wathi wa myaka mingĩ. Naandĩkaa kwandĩka mavuku. Wakĩtaa kwandĩka? Yeah. Yeah. Then kũrecord woka ĩka 03. Recording, nĩna recording last year. Last year? Myaka ĩsu bado wĩthĩĩtwe ũyĩandĩka? Ĩĩ. Okay. Na bado na makũlyo maingĩ. So far wĩna album syana? 10. 10. 10. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa album ii syaku syĩ 10, album yaku ya mbee nĩ warekodie mwaka wa? Last year. Last year. Last year. Na nĩ wathi wĩva wakũnie wĩw'a kwa kweli nĩwavunze ila ingĩ syonthe nthĩ yono, ũkeka ata vai ũngĩ wakũna ũkavikĩa isu? Mbathi syakwa nyie nĩw'aa syĩ nzeo syonthe. Ndiw'aa ve wathi mũthũku. Ya, ndiw'aa ve wathi, nũndũ kĩla vandũ nathi nĩw'aa ita mchungaji na Yesu mchunga mwema. Na win, yani wookie ĩtina. Mbathi syakwa syũkaa ĩtina wa kĩla mapito. Nĩnĩsĩlĩte mapito maingĩ, maingĩ mũno, maingĩ mũno. Na kila mapito, kila pito nilikuwa na, kila ĩvĩta yani ya matatizo. Yeah. Ĩvĩtaa na mbathi vakuvĩ album ta ilĩ ũu. Wĩasya kana nĩwĩthĩĩtwe ũkwatĩte mapito memetelo vanini, bado nĩmeisa kũkũnĩa simũ ya memetelo vanini o kwa ndaĩa ĩndĩ nĩ kana twambe ũmina ũneenany'a witũ. Nĩ kyaũ kyeethĩiwe wĩvikĩĩa kũtunga wathi ũũ waku wa myaka mingĩ Njagwani, ũla wavikĩie kũtunga mwakanĩ wa 1995? Miaka mingi ya Njagwani. Njagwani. Naĩ na mathĩna maingĩ mũno kũla nanenganĩtwe. Kwaĩ na mathĩna mũno. Na wĩthĩa nĩngwĩw'a, yani wĩthĩa nĩ weka, no ta nĩ weka w'o. Yu wĩthĩa mathĩna ma ngoo nĩ maingĩ mũno, na wĩthĩa nĩngũvoya Ngai, nĩyo wathi ũsu wookie. Ũsu wa myaka mingi Njagwani. Na wavikĩĩa kũũtunga, na wavikĩĩa kũina. Andũ maw'osie ata ĩtina wamina kũumya, wamina kũrekoda? Andũ nĩ, kwanza ũsu mawendete mũno, masyaa nĩ ũthuthasya andũ ala me mathĩnanĩ. Tũsyokethye nthĩnĩ wa wathi ũũ wa Ninaye Yesu. Nĩ kyaũ kyookie akilinĩ yaku ũivikĩa kũsya kana nũkwĩkala nthĩ na ũtunge wathi ũũ kwasya Ninaye Yesu? Ninaye Yesu mchunga mwema. Yeah. Naĩ nĩvithũkĩĩtwe nĩ mĩkora ĩvinda ĩmwe nyũmba kwakwa, oku natwaĩtwe. By the way, naumie kw'o. Na ĩla yookie yasya yenda kĩongo kyakwa, na ndikwenda mbesa. Na plead namo mema. Na mema, nikasikia tu sauti ya Mungu. Nũndũ mambĩie nĩvoye mboya ya mwisho, maĩ na AK-47. Ĩvuti. Ĩĩ. Mambathĩsa isasi inya. Na mambĩa nĩvoye mboya ya mwisho, nũndũ malika, metila mũtwe. Nĩendee na kũvoya mboya ĩ katĩ, nikasikia sauti, na kyeni kyausũa nyũmba. Nĩw'a Ngai ambĩa, "Mwanangu, hakuna mahali unaenda. Wewe ni wangu." Isasi menzaa na kwĩthĩ. Nakwa nĩ nzĩnĩ. Na hii si bunduki, ni toy. Ile sauti nilisikia ilisema hivyo. Nakwa nĩnomaumanga ngũmĩ ya nĩ toy makwete. Na Ngai andethya mũno. Na athomwa na yangi. We yu? Ĩĩ. We yu? Ĩĩ, ũla waĩ na ĩvuti. Nĩ kana yu, ũla waĩ, nĩ kana ũsu waĩ nayo avalũka yu, ũndũ wavalũkie. Ũla woosie ndaaĩsĩ kwatha. Yu ya spread yu. Yeah. Ya spread nĩyo ambathie, ambatha na kĩĩ kya mwisho kya kũ navalũka nzĩ. Kũu yaĩ ĩvuti yow'o? Ĩĩ, yaĩ yaw'o. Lakini Roho wa Bwana akaniambia, ni toy. Ni toy. Ni toy. Yeah. Yu, vu nĩvo noonie Ngai mũno mũno. Na kuma vu neethĩa na mapito maingĩ mũno. Yu neethĩa teka nĩwe. Although yu mbathi syũkaa ngomete, nyie nditungaa wathi. O na yu ndonya kuma alo vaa wathi ũkooka, ngaũngama ngekĩa simũnĩ. Ũsu wa Ninaye Yesu. Yes. Na tũineenany'a o vau mbeenĩ, ũnambĩa kana wĩ na wathi ũngĩ wandĩkĩtwe Nĩnendiwe. Nĩnendiwe. But twambĩte ũneenea wathi wa Nĩnendiwe. Labda ve mũsyaĩĩsya ũtũsyaĩĩsye na ũkwenda ũmanya vaendie ata ĩtina wa masangili aa malika, nĩ kyaũ kyaendeeie ĩtina wa watho mwĩ ũngĩ avikĩĩa kwĩkya isasi? What happened after that? Twokitanie na andũ asu for about 45 minutes. Na vai aĩ mũndũ waũka kũmbĩtĩka. Ona atũi? Ona atũi. Nĩkwĩthĩa andũ asu nĩ nzama yasamĩtwe na andũ mana, yeah, na andũ masanga mbesa, makaĩva mĩkora, makakomboa ĩvuti, nũke nũawe. Yu ethĩla ala maĩ vakuvĩ, amwe na asu masangaa i mbesa. Yu kwĩthĩa vandũ va moke mayũka. Nũndũ nĩmesĩ kĩla kĩkĩte ata? Kĩendee. Kĩendee. Iw'o ngũkwĩa mapito makwa nĩ mengĩ. Yeah. Ngai no maweta andũ mambĩĩa kwĩa. Na yu ĩtina wa vu wesie kwĩka ata, wesie ũvikanga sivitalĩ ata, watw'ĩka kana? Yu navalũkie nzĩ. Yeah. Na navalũka nzĩ nĩw'a ũla veva ĩngĩ ambĩa nanyĩlĩlye nzakame ũndũ yetĩkaa, yani yetĩkaa ũu. Ĩkũnĩte na pressure mbingĩ. Ĩna pressure mbingĩ. Aha. Yu nanyĩlĩĩlasya, nanyĩlĩĩlya ũu nekumba, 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 nakwa nekĩte kana dress, dress, yeah. Aha. Ka Yeah, tuendelee tu. Ka blue. Yeah. Yu nekumba kakwata mwĩĩ. Aha. Yĩla mokie malika nzĩnĩ, nĩmesie kũlika nzĩnĩ. Malika nzĩnĩ mambĩthya, nĩmambĩthya ĩla nĩvalũkĩte. Manzeela vau. Aha. You know, ũsĩ nathangiwe ngalĩko. Yeah. Yaandie yonthe, sasiki, manzeela. Manzeela meta mũtumĩa ũsu, etĩka amea ameisha. Masya ameisha, amea nĩ sawa. We auma alavi. Yu nũkwĩw'a, lakini bado wĩfanyĩtie vai. Wĩfanyĩte nĩ mũkw'ũ. Yeah. Auma alavi. Auma alavi, brother wake amũkũlya, "Recho eva?" Amwĩa, "Recho nĩwatũtia." Aũka kũconfirm kana nĩnaikata, nĩkwie. Ĩ akũkethĩa ngumaala kĩtandanĩ yu na ngalĩko ĩmwe. Angua, angua, angua akwata nzakame mbingĩ mũno. Ĩĩ. Okay. Mungu ambariki tu. Labda ve andũ mate kũĩkĩĩa, nĩenda wambe ũmasamĩthye o kwa kwina wathi wa Ninaye Yesu, nĩkwĩthĩwa bila shaka nĩ mapito maasa na ĩndĩ, yeah. No, yeah. Ndienda thayũ. Bila shaka ni kweli. Kabisa. Yeah. Ninaye Yesu. Labda yu ve mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye, wambe ũmwinĩe kidogo tu, ũmũsamĩthye part ĩsu ya Ninaye Yesu. Ninaye Yesu mchunga mwema, uniongoza njiani zake, niziachapo njia za kweli, unirudisha nisipotee. Kufuata Yesu njia zake, hakuna kitu kitanishinda. Natembea mimi ninaringa, maana Yesu ananipenda. Wow, na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana kana nĩ Rachel Mumbe, ũla nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya, kũmũtaĩa ũndũ ũmwe na kũkĩlya ĩsyĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũendee kũneenany'a nake aitũelesya ĩũlũ wa savarĩ yake ya wathi kuma mwambĩlĩlyonĩ nginya vau ũvikĩte mĩthenyanĩ ya ũmũnthĩ, aikwĩa kana we e na Yesũ, nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa mapĩto make kana mawĩsĩlo ala esĩlĩte nĩ maingĩ mũno, na ĩndĩ kethĩwa ti we, ethĩwa ĩndĩ e kũndũnĩ kũngĩ tũtesĩ. Na tũsyokethe nthĩnĩ wa wathi ũũ waku wa Nĩnendiwe. Wathi ũũ ũneeneaa ĩũlũ wa kyaũ? Wathi ũũ ũneeneaa ĩũlũ wa mũndũ ũla mũtangĩĩe, na Ngai ũmwendete, nake ũwendete Ngai, yeah, nĩwũkitawa mũno. Nĩkwĩthĩwa ĩla naũkie neew'a ngoonĩ natw'a sila, andũ mayambeleawa, aha, ona ma vakuvĩ nakwa makĩtie kũthi Monza, ona asyai makwa. Nĩthĩa vai mũndũ ũngethasya. Yeah. Na watiwa nginya watiwa na andũ menyu asyai maku. Natiwe na andũ a makwa monthe, mpaka asyai makwa. Aha. Wetha no ngomana na mũsyai wakwa ketha ndengethya wa Mumbe. Yaani namasemba na tiu. Nĩ na mea ma, ũũ nĩ tata, ũũ nĩ mama. Yeah. Yaani, makwĩw'a nzoni tu, lakini mayũmbenda. Ũkethĩa nĩtosembanĩtye na kĩseve. Kĩseve. Aha. Na nĩyo wathi ũũ wokie. Wathi ũũ wa Nĩnendiwe. Kũvikĩa vu Rachel Mumbe, nĩkĩ wosie wathi? Nĩkwĩthĩwa na ikwatie kũlya yĩĩ nĩnaũkũlya, nĩkĩ wosete wathi? Nĩ kĩeleelo kya kũmũkumya, nĩ kĩeleelo kya mbesa, kana nĩ kĩeleelo kya nyoo? Nyie, na Mungu anisamehe, nyie ndina thĩna wa mbesa. Ndina thĩna wa mbesa. Yeah. Nĩna thĩna wa ũtaya na kũmũkumya Ngai. Nĩkwĩthĩa maũndũ ala ũmbĩsĩlĩtye teka nĩwe nakwendithya nĩ thayũ. Aha. Ĩĩ. Okay. Kũvikĩa vu nĩ mathĩna meva wĩthĩĩtwe ũikomana namo ta wĩ mwini wa kũmũkumya, kũtaĩa, na kũendeesya ndeto ĩno ya Ngai na mbee kũvikĩa yu, ta wĩ Rachel Mumbe? Nambĩa kwina, Andũ maingĩ nĩmanzekeie mũno. Na wĩthĩa measya, Mũmbeto nĩwamanzie mbesa ĩ. Ava aĩthĩa akamanze mbesa wininĩ. Ndiasũngĩa andũ. Nĩkwĩthĩa Ngai wakwa nĩtwĩsene twĩ elĩ. Na wininĩ ũũ, andũ mambie kũka metenga vala nĩ, o ĩla noovie speaker mũthenya wa mbee. Amwe mathoa, nĩmathoie CD, lakini matokeo ma maneno kwĩthĩa nũkuwe mũndũ ũsu ndekuwe mwani. Enda kwona ta ninĩa Ngai. Ona nĩ kwĩ pretend. Lakini wĩthĩa nakwa ndikwetyu. Nĩkwetye kũsonga na mbee na Ngai. Na wininĩ ũũ wĩ changamoto mũno kwa andũ ala imbia makwina. Nũndũ kwĩsũvĩka TV-nĩ ta vano, wenda ũkũkũlya mwini, akũtwaa chenga chenga. Ĩĩ. Redionĩ o taw'o. Mamanya nũkwenda ũthi redionĩ na maũkũnĩa ala meku. Mamanya nĩũtonya ũthi kũka shai nũkamavĩta. Yaani ũkatisũkanga mbee wamo, yeah. Ĩĩ. Na neta Ngai mũno. Ngai ambĩie wathi wake nĩ wake. Si wa mwanadamu, na atajua vile ata market. Na na relax. But oyu Ngai nũmaketĩte wathi wake. Vate ngarama ila natavasya anga 70,000, anga kyaũ. Nũtavĩtw'e ngarama sya mũthemba ũsu? Ĩĩ. Wathi kũkũlya mwini akũkwĩa nũkwata 70,000, kana wathi waku ũthaũkwe, na nũkwata 30,000, kana nasyo ethĩa, nyie ndiĩ nasyo. Nasya, ona ĩvinda ĩngĩ nasya, mbathi nĩsyumya, na ngendaa sokonĩ ngwĩkĩa, andũ mose, mew'e ũnjumbe ũla wĩ nzĩanĩ. Nĩyo Ngai wambĩie akamaketi wathi wake. Na nendee na kwina, mwini okitawa mũno. Nendee na kumya mavisa. Natũlĩka kũũ. Ĩsu yaĩ back in? Mwei wa 9 taliki 2 last year. Last year. Vaa Kĩtainyo. Nova plaster for 6 months. Nũndũ Kĩtainyo nĩw'o kĩĩkĩawa syũma. Yu ethĩla, lakini na push on tu, naumya mavisa nona mĩtĩ yakwa. Na nakwa nasya, nũndũ nĩ Ngai ngwinĩa, ti mũndũ. Kĩtambo nĩsomina kũva maplasta makwa, nakwa nĩnaninĩte mbathi syakwa syonthe. Although ndyasikomanya, nĩna mbathi 184. Bado ũtaĩswa record? Yeah. 184 sya mwisho tu, sya mwisho 209. Ndyasikwata. Ndwaĩswa ikiita. Na bado kwĩ ila ingĩ wĩthĩĩtwe itunga? Na syĩki, memory nĩyĩte kwia. Yeah. Okay. Apart from kwĩthĩwa ũyova speaker ũkethĩwa nũũlewa, kwĩthĩwa ineenewa naĩ na andũ, nao piracy? Ndinamba ũvikĩa vau. Ndinamba ũmanya mũno ũndũ wayo. Nĩndĩ nambĩĩe market wathi, nĩmũlikĩte nĩmanye. Ve na mũndũ ũkũloelya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na labda nĩ kalĩ ũkwenda kũlika nthĩnĩ wa ministry ĩno yenyu ya kũmũkumya na kũkĩlya syĩtwa ya Mwĩai witũ Yesũ Klĩsto, na nde na uwezo, na bado nũkũloelya na nĩwavikĩĩa kũkwĩthukĩĩsya na avikĩĩa kwosa maũtao mana, nata ũtonya kũmũtavya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ? Nde na mbesa sya ũrekodi. Ya, ethĩĩtwe aisĩla changamoto ta isu sya 70,000, 30,000 nĩ kana mbathi syake ithaũkwe. Ya, nata ũtonya ũmũtavya? Mũndũ ũla wĩtĩtwe nĩ Ngai aine, ũmbĩthukĩĩsye, mwĩthukĩĩsye, teka kũmanza mbesa. Nose namba yakwa ya simu, nitamsaidia. Vala vonthe nĩthi akathi, nũndũ Ngai nĩwanenga ũyo ũtethya andũ, kĩndũ kya mbee. Number two, Mungu amenisaidia, niko na studio yangu. Ngamũnenge special offer nzeo ya mũndũ wa kwambĩĩa aendee na mbee. Bora mbathi syake syĩthĩe nĩ sya ũtaĩa Ngai, ti sya kumanga andũ, na ti sya kũmanza mbesa. Okay. Ĩĩ. Mũndũ wĩ Rachel, nĩwendaa crusade, kana nĩwĩkĩaa crusade? Ndinamba kwĩkĩa crusade, nĩnaĩ na mathĩna mũno ma mwĩĩ, kuma natũlĩka. Ona suo nĩselilwe nĩ hospitali, ona ndisi kaĩ ngũvika. Ni pole. Asante. Nĩndĩ yu ngwenda kũthi crusade ĩkanyangi vandũ. Ĩĩ. Okay. Myaka 2 yũkĩte, wĩona ũyĩyĩthĩĩla va nthĩnĩ wa ministry yaku ya kũsongya ndeto ya Ngai na mbee? Myaka 2 yũkĩte kwenda kwa Ngai, nĩnĩsĩ ngethĩa vaasa. Ngethĩa ngwĩkĩa ing'ang'a syakwa, ngwinĩa andũ ngũmatavya ũvoo. Na ngũthuthya andũ ala mena mathĩna, na ala matesĩ nzĩa ya wini ngũmonia. Nĩngwĩw'a mũno ngwenda ũtetheesya ini. Ala imbya makũkĩla. Nĩkwĩthĩa yu teka nyie, Nenye nĩĩsĩ ũndũ, yani, teka nyie Ngai ũmbikĩte vala mbikĩte. Yeah. Ona ndina nĩkie nĩsũo. Nĩtha natelemeie naku naku. Na nĩ syana mbingĩ sinĩte, itelemee onaku, itesĩ syĩka ata. Ngethĩa ngũmatetheesya na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Okay. Nata ũtonya kũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye gospel, nĩkwĩthĩwa nĩtwonie nĩ sini wesĩ ino kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanganyo, weethĩa imwe ila syĩkwinwa no gospel na bado ti gospel na no gospel syĩ vu katĩkatĩ. Nĩkwĩthĩwa twĩthĩĩtwe tũisyona mavinda kwa mavinda. Syĩkw'o mbingĩ. Yeah. Na tũkwasya, w'o Ngai atwĩtwĩkasilile kana twĩkasililwe. Nĩwĩthĩwa makwinũ Ngai amakusĩtye makesa ũkũka. Ĩndĩ syo imwe. Aha. Imwe nĩkwinwa kwĩthĩa ngumangano. Yeah. Ta wĩvo wathi winĩtwe wa mĩtũkĩ. Ũsu nĩ wa mĩtũkĩ w'o. Ndiweta mwene w'o, ndiweta. Yeah, yeah, yeah. Lakini ũkwĩthĩwa wĩthukĩĩsye, w'o nĩ wa ngumangano. Ũthoo nĩ wa Ngai. Aha. Ĩĩ. Yu aini, tafadhali. Ũla ũmbĩthukĩĩsye, na nĩ mwini. Atate ataĩe Ngai, nũndũ mũsyĩ wa Ngai wĩ woo. Ndaketelewe na mwĩĩ. Alyũle ngoo tu. Aha. Alyũle ngoo, alyũle wini wake, ũtaĩe Ngai. Aha. Nũndũ ũtaĩa Ngai na Satani ĩkĩemwe. Ngai e kĩwĩu mũno. Ĩĩ, na no ũkũne mũno. Okay. Yeah. In case vaketha vena pastor kana mũndũ wĩna event na nũkwenda ũkwĩta ũka perform, nĩwonekaa kana mĩtalatala yaku yĩthaa ĩvw'ana ata? Nĩnonekaa. Nĩnonekaa. Na in case mũndũ ũsu akethĩwa ayenda ũkũvikĩa, atũmĩa nzĩa syĩva, no tondũ o ũndũ ũmwe na ala amũika me vaya nthĩ ala nĩnaũkũlya ala ũkwenda kũmatetheesya kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩ ma record nĩ kana mavikĩe level ĩla Rachel Mumba ũvikĩte? No nĩmanenge namba yakwa ya simũ. Mũndũ angwata kwa nzĩa ĩsu. Yeah. Nĩkwatya no wĩkũu etha ĩndĩ ndũkĩa kũsumbwa nĩ kwĩthĩwa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũndũ alilikana kana ũyosa namba ĩ tafadhali, ethĩwa nĩwĩsĩ ndwĩ mwini kana ndwĩ na kĩeleelo kya kwenda kwina na kũrekodi, tafadhali ndũkaindĩe kũmũsumbũa nĩ kwĩthĩwa nĩkwatie vovo nĩ kana avikĩie kũĩkĩĩthya kana nĩwatetheesya ala mekwenda ũtethyo wake. Nĩkwatie no ũmanenge namba yaku. Namba yakwa nĩ 0728 077 660. 0728 077 660. Okay. Nata wĩna w'o wa mũthya ũla ũtonya kũtavya asyaĩĩsya maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kana ĩndĩ tũlike vaa wa mbotoni aĩ, ũndũ wĩthĩĩtwe ũyĩka nthĩnĩ wa field ĩno yaku ya kumya mbathi sya kũmũtaĩa Ngai? Kĩeva nĩ kũtavya ethukĩĩsya ala membĩthukĩĩsye ĩvindanĩ yĩĩ. Ĩvinda yĩĩ nĩ yathe mũno. Andũ mamwĩkwatye Ngai. Andũ mamwĩkwatye Ngai na maũmũthaitha nthĩnĩ wa w'o na veva. Na maisisya mũno, mekosw'e na ala masyaa nĩ ma Ngai na ti ma Ngai. Mavoe Ngai amanenge kũmanya mũthũkũmi wa Ngai ũla waĩlĩte, nĩkwĩthĩwa ndwĩ vandũ ũthi ũte na mũthũkũmi wa Ngai. Nĩ kana ũvikĩe kũmũthũkũma Ngai. Na maũndũ maku makavingũka. Andũ masyaĩ nĩ maimũ, ala mawetawa na andũ. Okay. Ĩĩ. Kũvikĩa vau nĩnĩsĩ ve andũ kauta maũtetheesye nthĩnĩ wa mwĩana waku. Nĩenda labda ũmatambũa elĩ atatũ tũtaminĩte ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, tafadhali. Mbee vyũ, okay. Yeah. Mbee vyũ nĩkethya pastor wakwa wambĩtĩkĩlie namenwa, etawa Reverend Christmas Mũtavany'a. Aĩ wakwa ĩvinda ĩsu. O yu nĩ kwa pastor ũngĩ mũnyanyawa wĩtawa Pastor Jackson Kĩvuti. Nĩngũmakethya mũno na ngũkethya Janet wa Mũsyoka. Ethĩĩtwe wa mũtetheesya wakwa wa vakuvĩ mboyanĩ. Na ngũkethya syana syakwa. Mũthwii e vaa Ilovi na mũka wake Regina. Ndanu e Kitui, Charles e Kitui, na Mũĩmi e Eldoret. Ũsu nĩw'o mũsyĩ wakwa nĩwendete mũno. Na ĩndĩ ngũkethya ĩkanisa yonthe ya Jehovah-Nissi Mwingĩ. Na aini monthe ma Mwingĩ, na ngũmĩa nĩmendete. Okay, thank you sana mũndũ ĩ Rachel Mumba ĩndĩ nũndũ wa kũka nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV na kwĩtĩkĩla kũneenany'a naitũ. Nĩenda ĩndĩ tũkĩlanĩlya ngalĩkonĩ ya, twambe kwĩkĩĩwa wathi kuma ngalĩkonĩ ya kelĩ ya studio, nĩ kana ĩndĩ wĩthĩe nĩmamanya kana kwa kweli ũsu nĩ Rachel Mumba ũla amina kũthandĩka na kũlika nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Ndatĩkanĩ mbũthũ mũsyaĩĩsya mwendwa asyũkĩte.